Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako Ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako Ndiye wakuona. Tikulandireni omvera pa pologalamu yathu ino, pamenenso tsiku la lero tikhalanso tikuona kuchokera ku buku lathu lopatulika limene takhala tikuona maphunziro osiyanasiyana amene ali ofunikira ku moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Pa pologalamu yathu ya lero muli ndine m'bale wanu Mvenjero Gondwe, komanso monga mwa nthawi zonse ndilinso ndi m'bale wanga. Choyambirira tikulandireni m'bale. Zikomo kwambiri. Monga mwa nthawi zonse timakhala limodzi pologalamu ino, komanso chinthu chofunikira kuti ena amene akumverani koyambiriranso athe kukudziwaninso kuti kodi ndinu ndani ndipo muchokera kuti. Zikomo kwambiri. Ine ndine Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu. Ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe, m'mudzi mwa Msanduliza. Tikuyamikireni m'bale wathu Namanika Malunje chifukwa nthawi yayitali pa pologalamu ino timakhala tili limodzi pamene mumakhala mutithandiza kuchokera buku lopatulika zimene ife ngati anthu timakhala ndi mafunso osiyanasiyana, koma mumayesetsa kuti muthe kutithandizira pa mafunso amene timakhala nawo, makamaka ochokera ku buku lopatulika. Zikomo kwambiri. Tikaona buku la Mateyu chapter chake cha 6 ndi chapterso chimene anthu ambiri timachidziwa pamene Yesu amakamba zokhudza kuthandiza zachifundo ndipo anafotokoza kuti chinthu chofuna tithandize, komanso anafotokoza mmene tingachitire. Koma kwambiri mu chapter chimenechi anafotokozapo za kukhudza pemphero, mmene munthu angapempherere. Tuzindikira kuti tikukhala mu dziko limene anthu timayenera kupemphera ndithu, koma nchinthu chofunika kuti tithe kudziwa mmene munthu angapempherere, chifukwa ngati sudziwa pamakhala vuto. Ndiye Yesu anafotokozapo zimenezi zokhudza pemphero limeneli, limenenso timaona mwina zipembedzo zina zimapempheranso monga mmene Yesu anafotokozera mapemphero amene zongoziloweza basi kuti timatere timatere, popeza Yesu ananena zimenezi. Ndiye ndi chinthu chofunikira kuti omvera tikhalire limodzi, komanso m'bale inu mutotithandizira makamaka pa phunziro limene tikhale tikukambirana tsiku lalero lokhudza pemphero. Chabwino. Tudziwa pemphero ndi chinthu chofunika, koma mwina ifa chosadziwa mmene chiyenera kuchitikira pamakhala mavuto ambiri. Ndiye lero tikhala mukutithandiza kuyankhapo mafunso ena amene timakhala nawo anthu okhudza pemphero. Funso loyambirira limene anthu timakhala lonena kuti, kodi pemphero ndi chani? Yeah, zikomo kwambiri. Mawu akuti pemphero ndi mawu omwe amatanthauza kupempha. Makamaka tikukamba za kupempha kochokera pansi pa mtima. Pemphero ndi njiranso imene imatithandizira ife kuti tizigwiritsa ntchito pamene tikufuna kulankhulana ndi Mulungu. Ndife anthu oyenera kuti tizilankhulana ndi Mulungu pa zifukwa zambiri. Mpemphero timakhala ndi nthawi yoti timayenera kumuthokoza Mulungu pa zimene amatichitira, komanso pemphero ndi limene timatula zimene ife zikutisowa pomukhulupirira ndithu kuti Mulungu ndi amene akhoza kutichitira zimenezo. Ndi nthawinso imene timamulemekeza Mulungu, makamaka pogwiritsanso ntchito nkhani yokhudza pemphero. Choncho pafunso lakuti kodi pemphero ndi chiyani, ndithu pemphero ndi kupempha kumene kumachitika kuchokera pansi pa mtima. Ndi nthawi imenenso timakhala tikulankhula ndi Mulungu maka pomutulira nkhawa zathu. Tikatengerapo pa zimene Paulo mwachitsanzo analankhula pa Aroma chapter 10 verse 1, wanena kuti, Abale, kufunitsa kwa mtima wanga ndi pemphero langa limene ndiwapempherera kwa Mulungu ndi lokuti apulumuke. Inali oti Paulo amapempherera makamaka Aisraeli ndi anthu amene anakhazikitsa chilungamo chawo mu chipembedzo chawo. Ndiye chilungamo chawocho chinali choti chikakumana ndi chilungamo cha Mulungu chimapeza kuti chikutsutsika. Komabe iwo m'malo moti pamene chikutsutsika chilungamo chawo achichotse, m'malo mwake atenge chilungamo cha Mulungu kumavuta. Komabe anali anthu akhama makamaka podza ku lingaliro la Mulungu. Ndiye Paulo amadziwa kuti sangapulumutsidwe ngati apitirize kukhalabe mu chilungamo chopanga okha posatenga chilungamo cha kwa Mulungu. Ndiye Paulo ndi pansi pa mtima amati, "Ah, kufunitsa kwa mtima wanga ndi pemphero langa ndifunitsitsa kuti atapulumutsidwa." Choncho pemphero ndi kupempha komwe kumakhalapo kuchokera pansi pa mtima. Tikatengeranso zimene anachita munthu wina amene anali okhometsa msonkho, atazindikira kuti samachita bwino ndipo kulibenso kwina kumene angapite kuti akhoza kupempha chikhululuko koma kwa ndani? Koma kwa Mulungu. Pa Luka chapter 18 mu vesi yake ya 13 akunena kuti, koma wamsonkhoyo ali kuima patali sanafuna kungakhale kukweza maso kumwamba, komatu anadziguguda pachifuwa pake nanena, Mulungu, mundichitire ine chifundo wochimwa. Ndinena inu, anatsikira ku nyumba yake woyesedwa wolungama uyu, osati uja, pakuti yense wakudzikuza yekha adzachepetsedwa, komanso wodzichepetsa yekha adzakuzitsidwa. A munthu anali munthu mmodzi amene anali ndi ntchito yokhometsa msonkho komanso anali munthu wochimwa. Choncho akuti anadziguguda pachifuwa, kusonyeza kuti amapempha kwa Mulungu kuti amukhululukire zimene wakhala akuchitamo. Choncho pemphero ndi kupempha kumene kumachitika kuchokera pansi pa mtima, makamakaso mu nthawi imene tikufuna kutula nkhawa zathu kwa Mulungu. Mulungunso ali ndi njira yake imene amayigwiritsa ntchito akafuna kulankhula ndi ife, ndimene timaphunzira kuchokera m'buku lathu lopatulika Baibulo. Choncho mukafunsa kuti pemphero ndi chani, mwina ndingapereke chithunzi chotero kwa omvera. Mwafotokozapo fundo zofunikira zikuluzikulu zokhudza pemphero. Pemphero ndi kupempha. Pemphero umakhala ngati kuyankhulana pakati pa munthu ndi Mulungu, koma amakhala kuti munthu ndi amene ayankhula Mulungu. Komanso mwafotokoza kuti pemphero chimachokera pansi pa mtima. Pa mtima. Yeah. So tanthauza kuti zinthu zimenso sukupemphera kwa Mulungu, suzichokera pansi pa mtima, sitinganene kuti ndi pemphero ayi. Ayi, ayi. Ndi chinthu chosangalatsa chifukwa chonena kuti ife ngati anthu ambiri timayifuna kuyesetsa kuchita chifuniro cha Mulungu mwina popemphera. Koma ngati sitidziwa kuti kodi pemphero ndi chani ndipo zimene zochitika motani, mpachifukwa nthawi zina pamakhala mavuto osiyanasiyana amene timakumana nawo. So tiyamikire kwambiri potithandizira makamaka pamene mwatiyankhira kuti kodi akati pemphero ndi chani kwenikweni. Funso linanso limene timakhala nalo ngati anthu pa zokhudza pemphero, nthawi zina anthu ena timaganiza kunena kuti ndi pemphero lina lililonse kapena ndi kupemphera kwina kulikonse kumene kuli koyenera. Inde, nthawi zina zikhoza pansi pa mtima, koma kodi ndi kupemphera kwina kulikonse kumene kuli koyenera? Chifukwa tikukhala mu dziko limene pa nkhani yokhudza pemphero iyi ndi pachitika zinthu zambiri zosiyanasiyana. Ukapita ku mpingo uku apemphera mwa mtundu wina, ukapita ku mpingo uku apemphera, ukapita kwina amangopemphera zimene zinalembedwa pa Mateyu chapter 6 timaona paja, zomwezo basi. Kodi tikakamba za kupemphera, ndi kupemphera kwina kulikonse kuli koyenera? Funso labwino kwambiri. Tikatengera mu zitsanzo zimene zimaonekerapo m'buku lopatulika Baibulo, sikupemphera kulikonse kumene kuli koyenera ayi. Mwachitsanzo, nthawi ya pemphero si nthawi yoti uli upemphera chikhale chida choti ndi nthawi yoti unyazitse wena. Ayi, pa pemphero sizofunika. Mwachitsanzo tikawerenga pa Luka chapter 18 mu verse yake ya 9. Pamenepa akuti, ndipo anatinso kwa wena amene anadzikhulupirira mwa iwo okha kuti ali wolungama napeputsa onse ena mfanizo ili. Anthu awiri anakwera kunka ku kachisi kukapemphera, winayo Mfarisi ndi mnzake wamsonkho. Mfarisiyo anayimirira napemphera izi mwa yekha: Mulungu, ndikuyamikani kuti sindili monga anthu onse ena, opambapamba, osalungama, achigololo, kapenanso monga wamsonkho uyu. Munthu ameneyu amakhulupirira kuti atere munde kuti akupemphera. Koma ndizoona kuti pemphero ili silili mgulu la pemphero loyenera. Tikamaliza paragrafu imeneyi ikuonetsa kuti Yesu anatsimikiza kuti munthuyu pamene amanyamuka amachoka kopemphera amapita kwawo, zimenezi sizinali zoti Mulungu analandirayi. Anatsimikiza mu buku limeneli. Choncho sikupemphera kulikonse kumene kuli koyenera. Si nthawi yathu yoti ndi tinyoze ena tili kuloti nkupemphera, yankho ndiloti ayi. Tikawerenga mu Yakobo 4 kuyambira verse 1 kulekeza verse 4, pali mawu otere: zichokera kuti nkhondo Zichokera kuti zolimbana mwa inu? Kodi sizichokera ku zikhumbitso zanu zochita nkhondo m'ziwalo zanu? Mulakalaka, ndipo zikusowani. Mukupha nimuchita kaduka, ndipo simukhoza kupeza. Mulimbana nimuchita nkhondo, mulibe kanthu, chifukwa simupempha. Vesi yachitatu. Mupempha ndipo simulandira, popeza mupempha koipa, kuti mukachimwaze pochita zikhumbitso zanu. Yakobo akunena ndithu kuti kwa anthu amene mzikhalidwe zawo zili zosayenera, m'mitima yawo zosalongosoka, anthu ankhondo, ochita zoyipa, kaduka ndi zinazo, koma nalimbikirabe umapereka mapemphero kwa Mulungu, akuti azimenezi nzoti Mulungu sangalandire, makamakaso poganizira kuti akapempha aluganizira kuti Mulungu atati wamupatsa akachita china chake choti anthu ena ake akasowe nacho mtendere. Limeneli si pemphero. Anthu zimenezi pa dziko lapansi pano amapanga, umagundika ndi umapemphera kwa Mulungu, ayi, mundichite chifundo, mundithandize, ali ndi maganizo kuti zinthu zakawapatsa ena akakazunzike. Ndiye apa Yakobo akuti ayi, chifukwa chake mumapempha koma simutani? Simupatsidwa. Simupatsidwa ayi. Choncho mapemphero a mtundu otere ndi osalongosoka. Ukhoza umalankhula mfundo zomvetsetseka mpemphero lako, koma ngati uli ndi zolinga zolakwika komanso pamoyo wako ukukhala mmakhalidwe osalongosoka, zonsezi nzopanda ntchito pa nkhani yokhudza pa nthawi ya pemphero. Tikapitirira pang'ono, nthawi zinanso mapemphero amakhala osalongosoka chifukwa cha munthu amene akupemphayo. Tikaona m'buku lathu la Miyambo chapter 28, Miyambo chapter 28 mu vesi yake ya 9, akunena kuti wopewetsa khutu lake kuti asamve chilamulo, ngakhale pemphero lake linyansa. Pala anthu ambiri amene sayenda mu chifuniro cha Mulungu. Pamene Mulungu afuna awapatse mawu, iwo alibe nazo chidwi zimenezo, koma zikawavuta ndi amene amathamangira kugwada pasi, ayi, ndipemphere kwa Mulungu. Ndi apa Solomo anena kuti koma muludziwa kuti amene amakana kukhala m'mawu a Yehova, nthawi imeneyo akupereka pemphero, pemphero limene Mulungu limamunyansa. Akulankhula choncho pamenepo. Choncho mapemphero wochokera kwa munthu amene ngosayenda pamaso pa Mulungu, mapemphero amene onse amakhala ali chabe. Analankhulapo tikamawerenga m'buku ili la Mateyu chapter 7 verse yake ya 21. M'buku la Mateyu chapter 7 mu verse yake ya 21, Yesu akunena kuti pa 21 akuti, "Si yense wakunena kwa ine, Ambuye, Ambuye, adzalowa ufumu wa Mulungu wakumwamba, koma wakuchitayo chifuniro cha Atate wanga wakumwamba." Yesu akunena kuti anthu amene amafunafuna kudzalowa ufumu wa Mulungu koma maganizo awo alibe chidwi chofuna kuchita chifuniro cha Mulungu, oterewa sangalowe. Ndi chimodzimodzinso kuti anthu akupempha zinthu kwa Mulungu koma akukana kuchita chifuniro cha ndani? Cha Mulungu. Cha Mulungu. Oterewa ndithu Mulungu sangawapatse. Choncho zinthu zina zimene zimapanga kuti pemphero likhale losadalirika, zina ndi ziti? Ndi zimenezo. Choncho pa chifukwa chimenechi tidziwe kuti tikaonanso mu Ezekieli chapter 8 mu vesi yake ya 18, mu Ezekieli chapter 8 vesi yake ya 18, akufotokozeranso chimodzimodzi, makamaka chokhudza kuti mapemphero wa anthu osalongosoka Mulungu sala sangawalabadire. Pamenepa pali mawu akuti, "Chifukwa chache inenso ndidzachita mwaukali, diso langa silidzawalekerera, osawachita chifundo ine, ndipo chinkana afuula m'makutu mwanga ndi mawu akulu, koma sindidzawamvera ine." Amakamba za anthu amene apandukira Yehova, amene akuyenda mu njira zolakwika, koma chidwi chawo chayimabe pa mfundo yoti ayenera kuti azipembedza kapena kupempha zinthu kwa Mulungu. Ndiye Mulungu akunena kuti ngakhale adzachite mulimonse, ngakhale adzafuule kwambiri kuti ndiye athandize, sindidzawata sindzawathandiza. Izitu ndi zina zimene mapemphero ambiri amakhala osayenera. Mwina nchifukwa chake masiku ano mukuona anthu ambiri atanganidwa, malo moti ayang'ane zifukwa zimene zingapangitse kuti atazisova zimenezo pamene Mulungu angadzawamve. Mmalo mosova zimenezo anthu agoza mwina sandimva pano, mwina nkasere kusonkhana pachulu kapena mpite kuphiri. Ukakhala kuphiri ono munthu sara Sakumvera. Sakumvera ayi. Ayi, mwina mwina lero nsale kudya, ukuona kuti sizutani. Sizumvera. Chifukwa chakuti sakuyang'ana zifukwa zimene pemphero lupangitsa kuti likhale losatani, losayenera. Monga tikhoza, ndisanafotokoze zimene mmafotokoza, komanso monga tikhozaona pa buku la Marko chapter 16 verse 16, amene kuti amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa. Ndi zinthu zomveka bwino. Amene akhulupirira nabatizidwa nabatizidwa adzapulumutsidwa. Ndi munthu anene kuti sindifuna kubatizidwa, koma ndifuna chipulumutso, nde ndidzingopemphera, yeah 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 ndeti akudziyika yekha mu malo onena kuti Mulungu samumva, chifukwa njira ya chipulumutso anayika kale. Ndeti tiyenera kuzibalansitsa, mwina tinene choncho, pofuna kuti zinthu ziziyende bwino mmoyo mwathu. Komanso mafotokoza chinthu chimenenso chili chofunika kuti chinandisangalatsa, komanso chimene chili choti chokera ndithu m'Baibulo, pamene mumawerenga buku la Yakobo chapter 4, nthawi zina kunena kuti Mulungu samatiyankha chifukwa choti tikufuna kapena tikupempha koma tili ndi malingaliro olakwika. Timaona anthu ambiri masiku ano mwina akhoza kumapemphera kuti, "Mulungu, mundidalitse ndipeze ntchito, mundidalitse ndipeze banja, mundidalitse mwina ndigule galimoto." Amapempha zinthu zonsezo. Pano nthawi yolima, anthu ena amapempha kuti, "Mulungu, mundidalitse, mvula igwe bwino, tikolole." Koma nkhani ndiyonena kuti, kodi mufuna kuti akakupatsani mudzachite mudzachite chani? Yeah. Chifukwa pala anthu ena kuti amaita kuti, "Ine ngangoti ndakolola bwino chaka chino, m'mudzi muno anthu atani pano?" Adziwa. Adziwanso. Ndipo onse amene amandimana pano sadza. Ndikuti ukupemphera zochoka pansi pa mtima, koma uli ncholinga cholakwika. Cholakwika. Ndine cholinga chija chikuononga pemphero lako lija. Likupangisa kuti zisachitike. Zisachitike ndithu. Komanso mafotokozapo kuno, nthawi zina anthu timakhala busy kuti ndipita ku phiri, atipita ku phiri la Bunda, ndipita phiri lakuti, Mulungu akandimva, popeza Mulungu sakuta Sakumva. Chofunikira ndi kuchikoza makhalidwe athu. Inde, pamene tikupemphera, koma kodi moyo wathu usoli wotani? Motani? Ndi zimene I think mafotokoza. So ndiyamikire kwambiri mwa pamene matithandizirapo pamenepo kuti kodi ndipemphero ndikupemphera kuna kulikonse kumene kuli koyenera? Ndetapeza kuti sikulikonse. Ayi, sikulikonse. Pali kwina ndithu nkolakwika. Zilipo ndithu. Ndito chofunika ine ndidziwe kuti kodi ndimapemphera molondola kapena ndimapemphera molakwika, chifukwa ndikhoza kumapemphera koma Mulungu sakundita, sakundimva. So tithokoze kwambiri pa fundo imeneyo imene mwatithandiziraponso pokamba zokhudza pemphero. Chinanso chimene mwina mungatithandizire pamene mwafotokoza zimenezo, mwina munthu akuzokhala ndifunsa kuti, "Ah, ndamva kuti mwina izizi zimalakwitsa pemphero langa, koma kodi zofunika ndi zili kuti pemphero limveke tsopano?" Zikomo Pali kwambiri. zinthu zina zimene mungatithandizire zimene Baibulo inafotokoza kuti mukachita motere, mukachita motere, pemphero lathu limveka? Yeah, zikomo kwambiri. Chinthu choyambirira ndithu kuti munthu pemphero lake limveke, chinthu choyambira ndithu pakati pa iyeyo ndi Mulungu nthawi zonse azikhala kuti aluyendera limodzi. Chinthu choyambira imene chocho, ngati munthu akana kukhala mu dongosolo la Mulungu, mapemphero ake adzakhala ovuta basi, chifukwa anthu opemphana amayenera kuti akhale odziwana, koma anthu azikhala anthu okondana. Ya, choncho pafunso lanu loti kuti kodi ndi zinthu ziti zimene zofunika benso zilongosoledwe kuti pemphero likhale lomveka, chinthu choyamba tiyenera kudziwa amene tikumupemphayo ndi ndani. Yesu pamene amaphunzitsa ophunzira ake zakupemphera amati, "Muzipempha Atate wanga wakumwamba." Nchinthu chofunika kwambiri kudziwa kuti oyenera kumpemphayo ndi ndani, ya, osangopemphapo mwachisawawa. Mwachisawawayi, ya. Choncho ndi cholinga ndithu kuti ifeyo tikati tikupempha tidziwe kuti tikupempha kwa Mulungu. Ya, Atate Mulungu ndi amene tili kutani, kumpempha. Buku la Mateyu chapter 6, Yesu anamaphunzitsa kuti- Choncho ichi nchinthu choyamba chofunikira kwambiri, kudziwa kuti pemphero langa lupita kwa ndani. Ndeti chofunika uyambe udziwe kuti pemphero langa lupita kwa ndani, chifukwa ngati sudziwa kumene lupita, Ndiye kuti lisochera. lisochera. Mwina zili ngati munthu ukamalemba kalata kuti ufuna ndikulembereni nakamalu, ndiye mwandipatsa post office box. Ah, mundilembere box iyi. Ndikangosintha post office box ija, ngakhale ndakulemberani zimene ndifuna mundithandize, sizikufikani. Ndeti zisochera. Zisokera, ya. Ndeti nchinthu chofunika tidziwe kuti pemphero lupita kwa ndani. Okay. Ya, pamene tili kupemphera, Yesu anawunikirapo kanthu kena. Tikawerenga mu Yohane chapter 15 kuyambira verse 16, adanenaponso kuti chilichonse chimene mukapempha Atate wanga kudzera mdzina langa, akakupatsani. Nchifukwa pa Kolose chapter 3 verse 17 Paulo wanena kuti chilichonse mukamachichita m'mawu kapena muchita muntchito, onetsetsani muchita zonse mu dzina la ndani? La Yesu Khristu. Ya, pamene ndiye kutanthauza kuti pemphero lathu lija pamene lipita kwa Atate Mulungu, koma tionetsetse kuti pamene tikukalimaliza ndiye kuti timalize mu dzina la ndani? La Yesu. Khristu. Nthawi zambiri anthu amatanganidwa nalo pemphero ifa yoganiza kuti mwina make nkachita zambiri mwina pamene Mulungu angamve. Ayi, longofunika lilongosoledwe. Basi. Iya, nthawi zina ngoza kuti chifukwa choti anthu apupuluma nalo, ayi basi inu siya mapazi a Yesu. Ayi, mapazi ayi. Mapazi ayi. Iya, Lipondedwa. Lisochera. Lisokera. Koma Yesu alira kuti mwene upempha mu dzina la ndani? La ine. Ndiyo La Yesu pemphero lililonse limene silimaliza mu dzina la Yesu, ndiye kuti silinapemphedwe bwino. Ena akamapemphera mwina amangoti tapemphera zonsezi, amen. Amen. Ayi, ndiye kuti zimene zatayika. Iya, ndiye kuti Zasochera. kalata takayiponya mposi lofisi yomwe ilibe bokosi. Aso anayo Ilibe kopita. kuti nanga. Ndiyo bokosi yathu yokafikitsa pemphero mu dzina la kwa Atate ndi dzina la ndani? La Yesu. Dzina la Yesu. Chinthu china chimene chofunika kuchiganizira kwambiri ndi chiti? Ndi Chimenecho. chimenecho. Komanso pa Filipi 4 verse 6 Paulo amanena kuti chopempha chanu nthawi zonse chizitani? Chizidziwika. Osamangoyankhulapo zinthu zoti simuzidziwapo ayi. Nthawi zina ndinalili pamwambo wa maliro winake. Ndiye ndadziwa kuti awo anthu pemphero saulitani? Saulidziwa. Ndiye mkulu wa chipembedzo chimenechi anawuza anthu tiye tipemphere. Ndiye munthu uja anthu okonzekera kuti tipemphera. Ndiye kwanguti si mphamvu si nkhondo koma mzimu wanu amen. Amen. Ah, ah. Inu wamva anthu Anthu amen. amen. Ah, ah. Tsono anthu avomereza chati pamenepo. Iya, ndiye kuti zimene amapempha chisakuchita Sazidziwa. sazidziwa. Komanso kuti pemphero lili luyenda motani sakudziwa. Kuti nanga likhozupitaso kwa ndani sakuzidziwa. Sakuzidziwa. Kwa mkambapo zinthu. Okay. Choncho nzodziwika kuti pemphero anthu sakulidziwa. Chinthu china chofunikira pa pemphero chalembedwa pa buku ili la Yakobo 5, amakamaka Yakobo chapter 1, kuyambira verse 5. Chinthu china chofunikira kwambiri pa pemphero. Pa buku limeneli la Yakobo chapter Yakobo chapter 1 verse yake ya 5. Koma wina wa inu ikamsowa nzeru apemphe kwa Mulungu, amene apatsa kwa onse modzala manja ndi mosatonza, ndipo adzampatsa iye. Verse 6. Koma apemphe ndi chikhulupiriro osakayika konse, pakuti wokayikayo afanana ndi funde la nyanja lotengeka tengeka ndi mphepo ndi kuwinduka nayo. Verse 7. Pakuti asayese munthuyu kuti adzalandira kanthu kwa Ambuye. Okay. Chinthu china chofunikira ndithu ukamapempha upemphe ndi chikhulupiriro, mwa chikhulupiriro ndithu. Osachita ngati kuti ukungochitapo. Kuti ningoyesa Ningoyesa mwina. mwina akhozuchita zimenezo. Ayi, zimenezo ndiye iweyo sunapemphe bwino. Choncho mukafunsafunso lakuti ndi zinthu ziti zofunikiranso kuti tizitsatire kuti pemphero lathu limveke. Chinthu choyamba, pemphero lichokere kwa munthu amene ndi Mulungu akuyendera limodzi. Iya. Ndiye pamene ali kupereka pemphero, adziwe kuti pemphero langa lilupita kwa Mulungu. Komanso mkati mwa pemphero muja chopempha chake chikhale choti chikudziwika. Komanso osayiwala kukhala nacho chikhulupiriro pa pemphero lake, komanso amalize ndi dzina la Yesu Khristu. Ndetu mwachidule mwafotokoza kunena kuti ndi zinthu chofunika kuti ifeyo tidziwe pemphero lathu limene lokhalira. Ngati sudziwa pemphero silitani. Mwafotokoza kuti pemphero limapita kwa Mulungu. Ndetu mu pemphero choyamba udziwe kuti upemphera kwa Mulungu. Chachiwiri, mpemphero likhale ncholinga. Upemphera chifukwa chachani? Uno chitchula cholinga. Chachitatu, pemphero tilisiye mu dzina la La Yesu Yesu. Khristu. Osati m'mapazi, Ayi. osati m'mapewa, Mmapewa, ayi. kapena pamutu, Kapena kwa nti amen. kapena kuti amen, Ayi, zatha. ayi, ayi, ayi. Pemphero sinapemphere moyenerera. Komanso china mmene mwakamba za dzina, china ndikumbutsa chinthu china. Chabwino. Kodi ine sindingapemphere mu dzina la akamalonje? Ayi. Atapemphera zonsezi, akamalonje munditengere pemphero langa mukandisire. Ayi. Pakati pa ife ndi Mulungu, mkhala pakati wathu ndi mmodzi. Yesu basi. Osati inu ayi. Ayi. Ndi bwanji anthu ena mwina tikamamva kuti tapemphera zonsezi, atupempha akuti akuti mutipempherere, atchula dzina la munthu. La munthu wina. Akamalonje mutipempherere, a James, kaya akuti akuti dzina. Nthawi zina timamva zinthu zimenezo. Koma Baibulo lanena kuti palibeponso munthu wina, palibepo mkhala pakati wina. Ayi, ndi Yesu yekha Ndi basi. Yesu Khristu. Ndiye ngati munthu akupemphera kusiya mu dzina la munthu wina, ndiye kuti zosochera Zosochera tunenazo. zokha zokha zimenezo. Nthawi yathu ipita kumapeto. Koma funso lokhaso mutithandizire ndithu. Chabwino. Kodi Mulungu amayankha motani mapemphero athu? Zikomo kwambiri. Chifukwa ndi zinthu zoti tiyenera kuti tu mutithandizire. Oh, ya. Baibulo limati Mulungu amayankha motani mapemphero athu? Poyamba tidziwe kuti Mulungutu amayankha mapemphero athu. Ndiye chofunika kuti tidziwe ndithu. Ya, chimenecho ndiye tichidziwe ndithu. Chimene mtumwi Petro analemba pa 1 Petro chapter 3 verse 12. Akuti pakuti maso a Ambuye ali pa olungama ndi makutu ake amamva pembedzo lawo. Ya, ndi chifukwa chake timafuna kuti poyamba kuti anthu adziwe ndithu kuti oyenera kupemphera ndi amene Mulungu ndi munthu aziyendera limodzi. Akhale pa Chifukwa umodzi. maso a Ambuye Maso ali pa olungama ndi makutu ake amamva pembedzero lawo. Oh, okay. Ndithu titsimikize kuti Mulungu amayankha mapemphero athu. Tikawerenga m'buku ili la Yakobo chapter 5 verse yake ya 17. Mu Yakobo chapter 5 verse yake ya 17 tikumva mawu awa. Eliya anali munthu wakumva zomwezi tizimva ife, ndipo anapemphera chipempherere kuti isavumbwe mvula, ndipo sinagwa mvula pa dziko zaka 3 kudza miyezi 6. Ndipo anapempheranso, ndipo mvula, ndipo mmwamba munatsika mvula ndi dziko linabala zipatso zake. Yakobo akutilozera mu nthawi ya Eliya kuti Eliya adakwanitsa kupempha kwa Mulungu kuti musabweretse mvula mpaka na anthu atakudziwani. Ya, cholinga cha Eliya anafuna kuti anthu adziwe ndithu kuti nyengo ndi zina zonse sizimangochitika pa zokha, koma Zili kuli m'manja ndani mwa ku? Mulungu. Kuli Mulungu. Ndipo Mulungu anamva pemphero la Eliya ndipo anachita ziti? Itapita nthawi Eliya anapempha kuti mvula ita Ibwere. ibwere. Mvula inatanidi? Inabweradi. Mulungu amayankha mapemphero athu. Kayankhidwe ke oyamba kamene takaona m'buku limeneli ndikuti tikapempha nthawi yomweyo Mulungu amata? Amayankha. Amayankha. Ndeti tidziwe kuti Mulungu amayankha pemphero, koma amayankha motani? Amatha kuyankha nthawi yomweyo. Choyamba. Choyamba Taona pa chimene. Eliya. Chachiwiri mwina. Chinthu chachiwiri tidziwe kuti Mulungu amayankha pemphero lathu mu njira yoti amakana. Nthawi zina ndithu Mulungu amakana. Amakana. Sikuti akakana sindikuti sanayankhe. Wayankha Wayankha ndithu. Ndiye chifukwa chake tikawerenga mu Luka chapter 18, za Mfarisi uja. Munawerenga zija. Za Mfarisi. Mfarisi uja atapemphera pemphero limene lija. Tikabwera pa verse yake ya 14, akuti ndinena ndinu anatsikira ku nyumba kwache oyesedwa wolungama uyu osati Osati. ujayi. Pakuti yense wakudzikuza yekha adzachepetsedwa. Pemphero la Mfarisi uja Mulungu sanalandire. Anayankha mu njira yoti Sindilandira. sindilandira. Ndiye akayankha kuti sindilandira, ndiye kuti wayankha ndithu. Ndeti njira yachiwiri imene amayankha Mulungu yoti amathokana. Amathokana. Walimva koma ukana osachita Oyankha oteromo. Teri Tili njira yachitatu. Tili ndi chitsanzo chabwino chinanso m'buku ili la Chivumbulutso chapter 6 mu verse yake ya 9. Pa Chivumbulutso chapter 6 verse yake ya 9 limanena kuti ndipo pamene anamasula chizindikiro chachisanu ndinaona pansi pa guwa lansembe mizimu ya iwo anaphedwa chifukwa cha mawu a Mulungu ndi chifukwa cha umboni umene anali nawo, ndipo anafuwula ndi mawu akulu ndi kunena, kufikira liti mfumu yoyera ndi yoona muleka kuweruza ndi kubwezera chilango chifukwa cha mwazi wathu wakukhala pa dziko? Ndipo anapatsa yense wa iwo mwinjiro woyera nanena apumulebe kanthawi kufikira atakwaniranso akapolo anzawo ndi abale awo amene adzaphedwa monganso iwo eni. Pa buku limeneli anzathu atapempha kuti muweruze dziko kuti mutibwezere chilango kwa anthu amene anatipha ife chifukwa cha timachita umboni zanda za inu, ndiye kuti owayankha kuti ayi muyembekezerebe, ndiye kuti anamva koma anawo zoti muta mudikire ndithu. Ndiye tipeza kuti Mulungu amatha kuyankha nthawi yomweyo, amatha kukana, Amatha kukana, komanso amatha kutoza kuti ndamva, dikirani. koma mudikire. Mudikire. Ndithudi ndimene Mulungu amayankhira mapemphero athu. Alright, taona mafunso ambiri amene timakhala nawo kudza pemphero, komanso mwatithandizira kwambiri pa zinthu zimene timakhala nazo. Nthawi zina dziko la Africa paonero kuti tungoganiza ngati Mulungu kapena pemphero lili ngati mmene timachitira moyo wathu wa tsiku ndi tsiku mwina pa shop. Ukakhala ndalama ungopereka, ndipatseni shuga, akupatsa shuga zamene. Palibe ngati shuga alipo sangaukanize. Kapena sangakuuze kuti dikirani ngati shuga alipo ngati uli ndalama. Pemphero silili choncho. Mulungu amatha kuyankha eya, amatha kuyankha ayi, komanso amatha kuuza kuti dikirani. Ndithudi. Ndiye ife tikamapemphera tiziyembekezera mayankho ena ngati ati? Amenewo. Ngati amenewo. Tiyamikire fo mwatithandiza kwambiri pa nkhani imene yokhudza pemphero. Tiyamikirenso omvera chifukwa chakukhala pamenepo kumvetsera pologalamu yathu imeneyi komanso kuonera pologalamu yathu imeneyi yokhudza pemphero. Munali ndine monga mwa nthawi zonse m'bale wanu Vinjero Gondwe komanso m'bale wangayi Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu kuchokera ku Mitundu ku Lilongwe, m'mudzi mwa Sanduliza. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako Ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako Ndiye wakuona.